Пии аймаандағы Табат аалдағы фермер Дмитрий Протасовтың холында прай 740 гектар чир. Сағам хамаң чох туста ағаа пабазы хыра тоғыстарын хайығда тударға полысча. Пӱӱл 240 гектар чирде кӧче таарылған. 50 гектар пуғдай, анаң пасхазында сула. Август айының халғанҷы кӱннерінде Протасовтарның чазыларында комбайннар кӧчені чыыдартарға кірібіскеннер. Пӱӱл урожай пылтырғызынаң пірдее халбинча, 1 гектардаң 30 центнер тамах чыыдартылча. Сула даа пӱӱл хомай нимес. Пӱӱл пу хоных пуғдайның иң артых сорттарын ӧскіріп алған. Пӱӱл аның урожайы ідӧк 30 центнер полғадағ. Пу кирекке республика чахсы хабасча. Хорадылған ахчаның чарымы нандыра айландырылча. Пӱӱл тамах чахсы сыхханын фермер кирек технологияларны орта тузаланғанынаң палғалыстырча. Ағаа хоза наңмырлар чахсы чаап пиргеннер. Чыл сай оларға полған на гектар тамах ӱчӱн хазнадаң полызығ пирілче. Протасовтарның паза даа пасха фермерлернің тоғызын кӧрерге кил парғаннар республиканың аал хонии министерствозының кізілері. Пӱӱл Хакасияда тамах таарыпчатхан 112 фермер хонии халды. Пылтыр тізең оларның саны 121-ге читкен. Мал азыралыы даа пӱӱл чахсы тимнелген. От 130 муң тонна пилетелген. Анзы пылтырғызынаң 20 муңа кӧп. Сенаж ідӧк ирткен чылдағызының чарымынҷа тимнел парды. Аннаңар амды наңмыр чох, чахсы ла кӱннер тур пирзелер, хыралардағы тамахты чідірік чох алып аларға пӧгін пар. Ирткен чылда иң пӧзік урожай полған. Андағ саннарға 1928 чылдаң сығара пастағызына читкеннер. 1 гектардаң 24 центнер тамах чыыдартылған. Пӱӱл тее аннаң ох чахсы урожай чыыдартып аларға ізеніс пар. Анзы постың малына паза садығға сығарарға чидер. Пӱӱнгі кӱнде Хакасияда сигіс аймахтың тӧрті ле тоңастығларны чыыдартарға кірібіскен. Пасхазына наңмырлар харығ полчалар.